الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал ва яцал, исламияб жамагӀат, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас нилъер зияратги къабул гьабеги. ХӀусен МухӀаммад афандиясулги, киналниги вализаби, шейхзабазул баракатги нилъее щваги. Гьаб росдал агьлуялдаги, нилъер киналго Дагъистаналдаги Аллагьги гурхӀаги, рахӀматалги рещтӀаги. Хадуб, диналъул вацал, дие бокьун буго ХӀусен МухӀаммад афандиясул бицине, къуддиса сирругьу, кигӀан нилъеда бицунги, рехсунги бажаруларел макъамалъул чагӀи гьел рукӀаниги, нилъер гӀакълу гӀунтӀараб бакӀалдасан гьезул хӀакъалъулъ бицина. Гьеб бициналдалъун лъикӀал чагӀазул бицунеб бакӀалда рахӀматал рещтӀунел рукӀунелъул, жакъа нилъедасан накълулъун ананиги, кӀудиявги нилъеда гъорлъ вугелъул, гьес бицунеб жоги, нилъеца бицунеб жоги гьесда рагӀулелъул, нилъ киналго адабалда, хӀузуралда гьаб мажлис бачанани, нилъее баракатги шапагӀатги щола, диналъул вацал. Дие бокьун буго байбихьи гьабизе СагӀид афандиясул рагӀиялдасан. СагӀид афандияс гьадин хъвалеб буго гӀуриса кӀудиясул хӀакъалъулъ: «Дудейин гӀарз бугев гӀуриса эмен, адаб тун кканиги дун васлъун теян, дир дагьабго гӀелму гӀемер гьабеян, гьаре Аллагьасда АхӀмад гьоркьов ккун». СагӀид афандияс гьедин абулеб буго гӀуриса кӀудиясул хӀакъалъулъ. Мубарак, къуддиса сирругьу, гӀуруса кӀудияв гьавуна гӀага-шагарго 1862-абилеб соналъ. Гьесул эмен ХӀусен, рахӀимагьуллагь, эвги вукӀана кӀудияв гӀалимчи, ГӀабдурахӀман хӀажиясул мурид, къуддиса сирругьу. ГӀуриса кӀудияс тӀоцебе гӀилму цӀалана жиндирго инсу ХӀусенидасан, хадуб росулъ ругел гӀалимзабаздасан, хадуб гьев вукӀана мутагӀиллъун КӀикӀуниги цогидал росабалъги. Доб заманаялъ ГӀуриб росулъ цӀакъ гӀемерал, чӀахӀиял, бергьарал гӀалимзаби, вализаби рукӀанила гьев гӀуриса кӀудиясул заманалъги, гьесда цеве ХӀусенил заманалъги. ГӀуриса кӀудияв гьитӀинго лъималаздаса, кьерилаздаса жив ватӀа вахъарав, гӀамал-тӀабигӀат берцинаб, хьвада-чӀвади гьайбатав вас вукӀанила. ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе тӀоцебе эмен гуревги васги хьвадана, ГӀабдурахӀман хӀажиясул тарбиялдеги лъугьана. ГӀабдурахӀман хӀажи накълулъун хадуб ХӀасан афандиясул тарбиялде лъугьана. Нилъер магӀаруллъиялда, нилъер магӀаруллъиялда магӀишат гьабизе цӀакъ захӀматаб, бетӀербахъи гьабизе захӀматаб бакӀ букӀиналъ, нилъер магӀарулазул гӀадат букӀана лъарагӀлъиялде гӀодор рещтӀунеб, бигьаяб бакӀалде, магӀишаталде. Гьанисан унаго ГьаракӀуни, ГьаркӀасуни, гьениса гъоркье ТӀаса Гъаздануши. Абула, 70 процент гьабсагӀатги ТӀаса Гъаздануши магӀарулал ругилан абун. ГӀуриса кӀудияв, къуддиса сирругьу, ТӀаса Гъаздануши рещтӀуна. ТӀаса Гъаздануши щвараб мехалъ, гьеб буго ХӀасан афандиясул тарбиялда вугев заман, ГӀабдурахӀман хӀажиги накълулъун. ТӀаса Гъаздануши гьесда ратула чӀахӀиял муридзаби, ГӀабдурахӀман хӀажиги жинда лъалел, ХӀасан афандиги лъалел, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьединаздасан вукӀана Къамаруддин, рахӀимагьуллагь, жив бергьарав мурид, устарзабазе лъарагӀлъиялда вугев кумекчи, кидаго жив гьезие ватарав Къамаруддин. Гьев Къамаруддин ГӀабдурахӀман хӀажиясул вас, ГӀабдурахӀман хӀажиги, къуддиса сирругьу, хӀежалда хун, нахъвуссун вачӀунаго, ГӀабдурахӀман хӀажиясул вас вукъизе гъула кумек гьабуравги гьев вукӀана. Сайфуллагь Къади къуддиса сирругьуясе гьеб ракьги босун, гьел хобалал гьенир лъугьиналъе сабаблъун ккаравги Къамарудин вукӀана. Гьев Къамарудиндехун кӀудияб гьудуллъиги гьалмагълъиги ккола ГӀуриса кӀудиясул. Гьединго гьениве данде чӀвала Сайфуллагь Къадиги, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьесул гӀелмуялъул кутаклъиялъги, лебаллъиялъги гьеб лъарагӀазул жамагӀатаз гьев цӀакъ берцинго къабул гьавула. Гьесда лъалаан гӀемерал мацӀал, лъарагӀ, даргин, цоги-цогидал мацӀазеги цӀакъ лебалав вукӀана ГӀуриса кӀудияв, къуддиса сирругьу. Гъосул гӀелмуялъул кутаклъиялъ Шурагьиб шагьаралдасанги сверухъ ругел бакӀалдасанги жодода рорхун бажаруларел суалал ГӀуриса кӀудияс тӀубалаанила лъарагӀлъиялда Гъазанов чи вачӀараб мехалъ. ТӀоцеве гьеб росулъ гьес дибирлъиги гьабуна, цочанго соналъ будунлъиги гьабуна гьезие тӀаса Гъазанов чи. Доб тӀарикъаталъул чи вукӀин лъалеб бугелъул лъарагӀлъиялда ругел чагӀиязда, цо къоялъ, къуддиса сирругьу, Буйнакскиялда вукӀуна ГӀуриса кӀудияв. Гъосда дандчӀвала гъова шагьаралда вугев имамлъун, Буйнакский шагьаралъул имам, гъов цо дагьаб тасаввуфалдехун рокьи гьечӀев чи вукӀун. Гъос абулеб буго: «Ле, МухӀаммадила, тӀарикъаталъул иш кинила бугелан», – абун. ГӀуриса кӀудияс абулеб буго: «Кьварарав чиясе кьвараравги вукӀиндалха, тамахав чиясе тамахавги вукӀиндал, къуддиса сирругьу. ТӀарикъат-марикъат дида лъаларо, цо гӀалимчияс квер битӀараб бакӀалде квер битӀун бугин абун ккола дида, дурго гӀелмуялъул ишкал ккараб жо батани, кьейила жиндие суалилан», – абула ГӀуриса кӀудияс, къуддиса сирругьу. Гьев лъарагӀлъиялда вугеб мехалъ, ЯгӀсубиясухъе хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, киназулго Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги, ХӀасан-афандияс: «Дие бокьун буго нилъер вац, лъарагӀлъиялда жив вугев ГӀуриса ХӀусенил вас МухӀаммадихъе накъшубандияб тӀарикъаталъе изну кьезе букӀине, цо дуцаги истихараги гьабе, дуда берцин бихьараб жо дидаги лъазе гьабе, гьаб нилъ кӀиязда гьоркьоб бугеб хабар лъиданиги бицизеги бицунгейилан», – абун. Щай лъарагӀлъиялда вугев гьесухъе кьолеб абунани, нилъер тӀарикъаталъул гор, нилъер тӀарикъаталъул муридзаби лъарагӀлъиялдаги цӀикӀкӀине рукӀинилан абун. 20 соналъ цин Гъазанушица, 20 сон Гъазанушиги бан, Сайфуллагь Къадиясда, къуддиса сирругьу, дандбалеб буго ГӀуриса кӀудияс: «Дун гьанже инсул росулъе нахъвуссун лъикӀ гурищилан», – абун. Чан сон бараб? 20 сон бана, гьедин батанани бегьилилан абун. Сайфуллагь Къадиясдаги дандбан, ГӀуриса кӀудияв жиндирго росулъе тӀадвуссуна. ГӀуриса кӀудияв Гъазануши гьанисан гочунеб заманаялъ гьесда цадахъ хъизанги, щуго ясги, цо васги, гьелги рачун, гьев Гъазанушиги уна, гьаниса нахъвуссун, росулъе тӀадги вуссуна. ТӀадвуссараб заманаялъ гьесул хъизан, ясги, хъизанги хола гьаниб ГӀуриб росулъ. Ва вас гъосул гӀелму цӀалулев вукӀарав чи хола. Ва хвараб мехалъ ХӀасан-афандияс хъвалеб буго цӀакъ берцинаб кагъат. Мактубатазда буго гъоб: «Зигараги бан, гьев вас хвеялдалъун дуй рохел гуреб жо гьечӀо, гӀелму цӀалулев вас дудаса цеве гьаб ракьалдаса инин дуе кӀудияб ажру кири бугилан», – абун, ХӀусен МухӀаммад-афандиясухъе хъвалеб буго ХӀасан-афандияс, къуддиса сирругьу. Гьанже жиндир хъизан накъулъун хадуб ХӀусен МухӀаммад-афандиясе ячуна Гъолъа ФатӀимат, цебе ккараб хъизаналдаги цӀар ФатӀимат букӀанилан абулеб буго. Гьанже тӀаде ячаралги Гъолъа ФатӀимат, Гъолъа чӀужу ячарал чӀужуялда цӀар ФатӀимат букӀанила. Гьанже доб рагъул заманаялъ Чачаналде гочинарулеб мехалъ, гьаб ГӀуриб росо Чачаналде унаго, росулъ хабар букӀун бугоха гочинабиялъул. Гъо иццухъе яхъарай ФатӀиматида рагӀулеб буго гочиналъул хабар. ФатӀиматица абулеб буго: «Дун Гъогъолъа йигелъул, дун Гъогъолъе йиччаларадайилан», – абун. Гъол чагӀи хӀакимзабаца абулеб буго: «Мун йиччала дурго росулъилан», – абун. Рокъов щвараб мехалъ, кӀудиясда бицараб мехалъ, гьадин абулеб бугил абураб мехалъ, кӀудияс абунила: «Дуда цадахъ дунги вачӀанани, виччаларадай гьел чагӀияца гьениб Гъогъолъилан», – абун. ГӀадамал Чачаналде гочун араб мехалъ, кӀудияв Гъогъолъ вукӀана, муридзабиги къабул гьарулел рукӀана кӀудияс. Гьенив Гъогъолъги жамагӀат Чачаналдаса тӀадбуссун бачӀараб мехалъ, жамагӀаталъул гьариги къабул гьабун, кӀудияв ГӀуриб росулъе нахъвуссуна. Доб ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, изну кьун букӀана ГӀуриса кӀудиясухъеги, ЯгӀсубиясухъеги, ХӀумайд афандиясухъеги. Амру ХӀумайд афандияс гьабула, 30 соналъ ГӀуриса кӀудияс бахчун тола тӀарикъат. ХӀумайд афандияс ахӀизеги ахӀун, гьанжениги дуца загьир гьабизе ккелилан абун амру гьабураб мехалъ, ГӀуриса кӀудияс абулеб буго, гьитӀинаб кӀерталда кӀудияб раччи тӀад лъунани, инца баччиладай гьебилан абун. ХӀасан афандиясул пикруялъул лебаллъи, диналъул вацал, бищун гьитӀинав вукӀана Дибирасул МухӀаммад, хадув гьитӀинав вукӀана ХӀумайд афанди, хадув бищун кӀудияв вукӀана ГӀуриса кӀудияв. Бищун цеве жиндаго цадахъ ккун унев вугев лъалев ХӀасан афандияс тӀоцебе тӀарикъат гьабизе Дибирасул МухӀаммад тӀамуна, хадуб ХӀумайд афанди тӀамуна, хадуб ГӀуриса кӀудияв тӀамуна, къаддасаллагьу асрарагьум, щай абунани ГӀуриса кӀудияв бищун ахиралдалъизегӀан нахъе хутӀулев вугелъул. Гьедин ХӀасан афандиясул гьедин тӀамуна тартибалда тӀарикъат билълъанхъизабизе букӀине. Доб бищун захӀматаб заманаялъ тӀарикъат билълъанхъизабурав чи вуго, къутӀбул бала устарзабиги ккун ун, ХӀасан афандиги, Дибирасул МухӀаммадги ун, ХӀумайд афандиги, гьесда хадув ГӀуриса кӀудиявги. ЦӀакъ захӀматаб, цӀакъ къваридаб, бицун нилъеда лъалареб, бихьарал чагӀиязда гурунани, бицун рикьги божуларебха букӀараб захӀмалъи, щай нилъеда гьадин батидалха аб. ГӀуриса кӀудиясухъа кагъат босулеб буго, хӀукуматалъул чагӀиги рачӀун, гъос хъвараб кагъат буго кьураб, дун шайихги гуро, дица гӀадамалги къабул гьаруларо, дун 120 сон бараб херав чиги вуго, дица гӀадамалги тӀаде риччаларо, дица гьеб тӀарикъаталъ жоги билълъанхъизабизе гьечӀилан абун, гьеб эсухъа гьеб хӀукуматалъул чагӀаца тӀалаб гьабураб кагъат бихьана ГӀуриса кӀудиясул хъатӀалъ жинцаго хъвараб. Гьеб заман цебе букӀараб, гьединаб захӀматаб заман лъикӀаб букӀайилан абун, нилъеда абизе цо-цоязда ракӀалде кколеб буго. ХӀумайд афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, цӀакъ кӀуди-кӀудияб къварилъи гьабунаха тӀаде рачӀарал дин гьукъарал чагӀияца. Амма гьез гьабураб бищун кӀудияб зарал гӀеларищила ХӀасан афандиги Дибирасул МухӀаммадги гьез рачун ин. Гьелдаса кӀудияб балагь къварилъи нилъее тӀаде бачӀинчӀо гурила. Гьединаб кӀудияб къварилъи гьабунила нилъее тӀаде рачӀарал чагӀияцайилан абун. Кьваризе ккараб бакӀалда цӀакъ кьварарав чи вукӀанила ГӀуриса кӀудияв. КӀогьориса ГӀабдуразакъил МухӀаммадилан абун вукӀана мурид, Аллагь гурхӀаги жинда, ва ГӀабдуразакъ МухӀаммадица бицунаилан абун хадуб дида бицунеб рагӀана, гъол зикраби хисулеб заманаялъ, ус абураб хӀисаб буго гъосда мун балагьеха, устарас абураб бакӀалде надалде балагьейилан абун. Гъосул пикру бакӀаричӀогойищ букӀарабни, гъос гъоб къоялъ нодоба кьортун ккараб килищ жеги унтулила жинда нодойилан абун бицулаанила ГӀабдуразакъ МухӀаммадица, гьанже хадубгиха. Кьваризе ккараб бакӀалда кьварарав чи вукӀиндалха, къуддиса сирругьу. Ос хъвалеб буго цогиха ХӀасан афандияс, ГӀуриса кӀудияс, жив жиндирго назмуялда, жив жиндирго хӀакъалъулъ хъвалеб мехалъ ос хъвалеб буго: «Дун хьихьун вукӀана кьегӀер гӀадинан, лъабго рахь гӀемераб гӀияда хахун, гӀиялги рукӀана дун нахъчӀваларел, хахизе бокьун дун тӀаде ахӀулел». Абун жинда цере рукӀарал жиндир устарзабазе сипатги гьабун, абун назмуги абулеб буго ГӀуриса кӀудияс, къуддиса сирругьу. Херлъун, кигӀан жив унтун рагӀалде ккананиги, ГӀуриса кӀудияс тӀаде муридзаби къабул гьариги, гьезие вирдал кьеги течӀила кӀудияс ахиралде щвезегӀанги, къуддиса сирругьу. ГӀуриса кӀудияв цӀакъ киналниги кӀудиял чагӀиха, аварагасул суннат кутакалда жал кколел чагӀи, ва ГӀуриса кӀудиясул тӀехьалда хъвалеб буго, ва гӀурул рагӀалдаги вукӀун, цояс гьадин гел цӀун кьолеб мехалъ, Гъоб тӀасан чвалгьун араб мехалъ гӀуриса кӀудияс абунила дуца исраф гьабулинан абун. ГӀурул рагӀалдагицин кӀудияс гъоб цӀун босун кружкаялда тӀасан араб жо исрафлъун рикӀкӀана, аварагасул суннат цӀунун. Цоги гӀуриса кӀудияс, къуддиса сирругьу, абунила, цо росулъа чи хвараб мехалъха, нилъее бокьуларищха росулъе вачине, гьебмехалъ жаназа росулъе босизе, гьев чиясе щварабниги ажру-кири апараглъиялда хвараб бакӀалда вукъи букӀанила, нужеца гьеб хвезабунила гьесие росулъеги вачунилан абун. Цоги гъоб кӀудияс абунила, армиялда вугев чияс жинца цо дуяса бусурбанлъилан абун рагӀиги кьолеб бугил, цо гӀурусай ячинейищилан абун, кӀудияс абунила доб заманаялъ, гьанир ругеца ислам толеб мехалъ, мун божулищил гьел гӀурусаца ислам босилан абун, гьанир ругел капурлъулеб мехалъ, гьез кинил ислам босулилан абун. Гьединаб къагӀидаялъ, диналъул вацал, цоги бицунеб буго, кигӀан халалъун ккананиги, гӀуриса кӀудияв щолев вуго ХӀасан-афандиясухъе, къуддиса сирругьу, гъозул цоцазул букӀараб адабги, устарзабазул гьабулеб букӀараб хӀурматги, нилъеда гьабун бажарулареб жоги, нилъехъ гьечӀеб жоги, диналъул вацал, цо пикру гьабе. ГӀуриса кӀудияв щолев вуго КъахӀиве, КъахӀиве щвараб мехалъ досда ХӀасан-афандиясда аскӀов ватулев вуго цо чи гӀодов вукӀун. ГӀемерав устарасукьа нечеялъ накабазда гӀодов чӀарав чиясул бетӀер букӀанила гӀодов цун унеб. ГӀуриса кӀудиясда лъалеб гьечӀо гьав чи щивни, ос абулеб буго: «Вагь, гьадигӀан цӀакъ! Гьав устарасда цеве гьадигӀан цӀакъ адабалда чӀарав чи щив дев вугилан», – абун, тӀаде вачӀарасда лъалареб къагӀидалдаха жиндир къаркъала гъодигӀанги нечон хӀелун ун, гӀуриса кӀудияв къватӀив щварав чи нахъа цӀолев вуго, гьав къватӀив вачӀайилан, гьав чи щив дайилев вугилан абун. Осда гъов къватӀив вачӀараб мехалъ гъов ЯгӀсубияв дибирасул МухӀаммад ватулев вуго жанив. Ос кӀудияб гӀажаиблъи гьабулеб буго, устарасда цебе гъосул, устарасе мутӀигӀлъун, кинабниги черхги устарасухъе тӀун гъосул тарбиялда нахъвилълъиналъул кутак бихьараб мехалъ. Балагье, диналъул вацал, нилъги ругоха муридзабилан абун ругел чи, алхӀамдулиллагь, нилъер цо адаб гьабиялъулги, адаб теялъулги. Жакъа гьеб адаб теялъул рахъалъ бицанани, гьелъул бадибчӀвай бихьарал чагӀи, бицун гурунани бихьарал чагӀи ниж ругелъул, нижеда лъикӀ лъала гъобха. Жакъа ГӀабдурахӀман ХӀажиявги, Дибирасул МухӀаммадги нижер, къаддасаллагьу асрарагьум, нижер умумузда ккана гъоза аскӀоб кӀудияб гӀайибха. ХӀукуматалъул лебалав васаца гъол къватӀиги кьуна. Гъол кьеязе кверги бакъана, гъол нахъ руссун росулъе рачӀунгутӀиялда тӀад хӀалтӀиги гьабуна. ХӀатта ЯгӀсубияс досда хъалда абулеб буго, гьаб заманги лъугӀун, жив нахъ вуссун росулъе нахъ вуссинадай, жинца гали нахъ буссун тӀамиларо кӀиабизе росулъилан абунха гьединаб къагӀидаялъ. Устарзабазул ракӀ буссинабунаха нижер жамагӀаталъ. Гьанже-гьанжеги бихьулебги буго, гъол рукӀараб, хьвадараб бакӀалда адаб тарал чагӀияздаги бихьулеб буго. Нижеца тавбуги гьабуна, нижеца гъозул зияраталги чӀагоги гьаруна, Аллагьасдаги гьарана, устарзабаздаги гьарана, тӀаса лъугьайилан абун, жакъа дун гӀасаса вуго, дун къахӀиса вуго, дун гӀуриса вуго, дун гьандихъа вуго абураб жоялъ лъезе жо батулечӀо. Щиб гьабилеб бугоха? Дун вукӀин сунца кьолеб? Дун вукӀин кьола жакъа гьаб бакӀалда жаниб росу бакьулъ бугеб гӀуриса кӀудиясул адаб гьабиялъги, хӀурмат гьабиялъги. Устарзабазул адаб гьабиялъги, хӀурмат гьабиялъги. Устарзабазул адабги хӀурматги нилъеца кин гьабулеб, диналъул вацал? Гъол устарзабазе бокьараб бокьун, устарзабазе рихараб рихун. Устарзабазе щиб бокьулеб? Жодоца ракьалда тарал магӀнавиял васал, нилъер устарзаби, Аллагьас жакъа нилъ нухда тӀоритӀулел, Аллагьас жодор гӀумру халат гьабиял, Аллагьас жодор сахлъи кьеял, Аллагьас нилъ жодор аскӀоб къабул гьабиял, къаддасаллагьу асрарагьум, гьез абураб жоялда нахърилълъин. Жакъа устарасул адабги гьабичӀунани нилъеца нилъер гьанже ругел, гъоз абуралдаги нахърилълъинчӀунани, метер ГӀабдурахӀман ХӀажиясда цебе гӀесерил жамагӀаталъ кинаб гьумер кквезе бугеб? КьахӀдерида цебе ХӀасан-афандиясда цебе кьахӀдерил жамагӀаталъ щиб абизе бугеб? ХӀумайд-афандиясда гьанхъадерил жамагӀатас щиб абизе бугеб? Жодоца ракьалда тарал жодор маъзунзаби, жодор магӀнавиял лъималазда нужеца щай малъар гьабичӀейилан абун. Гьединго ГӀуриса КӀудиясда нилъеца щиб абизе бугеб? Нужеца гӀайиб гьабугеха, цо дида бихьараб жо, нижеда бихьарабги дица бициндалха. Цо къо букӀана, диналъул вацал, ГӀурисал жамагӀат, гьаниб дун зияраталъ щвараб, гьаб бакӀалда гьаб нуцӀаги рагьун жанихун щвараб бакӀалда, гьеб бакӀалда жани музыка биччан букӀана. Дида ракӀалде кколеб буго, гьаб бакӀалда вахъанчи къватӀиса вачӀунев вуго дунги, дун тарав цогидавгиха. Я гъужу, нужеде гӀайиб гьабун чӀвалеб жо гуро, гӀайиб дица нижедаги бициндалха. Жакъа кӀудиявги вукъарав, гъол чагӀи хун гьечӀелъулха. Гъол чагӀи хун гьечӀо, гьадин абулеб буго. Нилъеда цо назмуялда, нилъеда цересан хун ананиги, хвелго букӀунарел авлияазе, гьаб гӀаламалдасан накълулъаниги, гьаниса ананиги, назрат къотӀуларел эзул нилъеде. Нилъедаса гьеб цониги гъапулаги рукӀунарелъулха. РукӀунарелъиги бицина дица цо мисалалъе, кигӀан халалъун кканиги, нижер дуба цояс сул КолотӀаса ЯгӀсубиясул вас МухӀаммад Расулица колхозалъул хӀалтӀухъанги вукӀун, дубаса бахъун чӀало тӀамула колхозалъул фермаялда. Гъов муридасда ракӀалде ккола, колал нахъе ананиги, гьадигӀан гьасул инсуе хирияв чиги вукӀана дун. Щайдай гьав Расулица жиндир дубаса бахъараб гъоб чӀало рахи цоги бакӀалса бахъичӀогойилан абун гьасда ракӀалде ккола муридасда. Къаси макьилъ ЯгӀсубияв вихьулев вуго, вореха, дуца, МухӀаммад, жиндир васасе квешаб дугӀа гьабугейилан абун. Гьедин нилъеда бербалагьигун рукӀуна гьал чагӀи, диналъул вацал. Гьанже ругел нилъеца нилъер аразулги адаб гьабе, диналъул вацал, гьанже ругезулги гьабе. Гьанже ругел устарзабазда нилъ нахърилълъун, гьез малъараб гьабичӀунани, дол чагӀазда цере нилъ рахъун чӀезе нилъеда, нилъер гьумер гьезда цебе ккезе бакӀ букӀунаро, диналъул вацал. Доб цоги назмуялда нижерха къварилъи гьабун буго ГӀасаб росдае. Цоцин устарасул зиярат гьечӀеб, ракӀ къварилъаразе аскӀове ине, инсанго хутӀичӀо гьанже гьаб росулъ, гьагъадин хутӀулаха. Нилъеца адаб гьабунани, баракатги щола, шафагӀатги щола. Гьадинал ирсилал нилъер нахъеги тун, жакъа нилъер Дагъистан гьал чагӀиязда лъала, хӀежалда рукӀараздаги лъала, диналъул вацал. КъватӀи араздаги лъала, Дагъистаналда гӀадинаб динги исламги гьечӀо, валлагьи, гьечӀо. Мажгиталде рачӀунел гӀадамалги гьечӀо, Аллагь рехсолел гӀадамалги гьечӀо, сордо къотӀун салават битӀулел гӀадамалги гьечӀо. ГьечӀеб мехалъ гьеб жо буго жакъа нилъер, нилъ нухда тӀоритӀулел, нилъер чӀахӀиял. Муфти КӀудияв вукӀа, ГӀабдулжалил афанди вукӀа, Мансур МухӀаммад афанди вукӀа, къаддасаллагьу асрарагьум, гьезул баракаталъ руго нилъ гьадин ругелха. Нилъеца гьезиги дугӀа гьабизе ккола, гьезие Аллагьас нилъ битӀараб нухда тӀоритӀизе гьезие сахлъи кьегилан абун, нилъги гьезул амруялда нахърилълъине ккола. Гьединал ирсилалги нилъер нахъе тун, нилъер ГӀуриса КӀудияв ана, жинца Инхоса КӀудиясухъеги, къуддиса сирругьу, ХӀамзат афандиясухъе изнуги кьун, магӀнавиял васалги нахъе тун, 1968 соналъ гьаб фанаяб дуниялги тун ахираталде. Я БетӀергьан Аллагь, устарзабазул, вализабазул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьезул баракат-шапагӀаталдасан нилъ махӀрум гьаругеги, жакъа дуниялалдаги, нилъер ахираталдаги, нилъер хваразда Аллагьги гурхӀаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.